Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na. Pom xub hmuv tau nqeeb tim no lawm na. Yuav npaj siab tias coj peb mus muab na, saib yuav zoo li cas na. Xyov nej ib txhia ne cov niam cov txiv nej hu li cas ho peb sab toj siab no peb hu muv tau nqeeb no na. Loj kawg na, tsam puas tab pom na, loj kawg thiab uas vam kawg li sub na. Yog li ntawd nej nrog kuv pais muab na. Hnub no tes tuaj ua teb ces pom na, loj kawg na, tshav ntuj kub kawg. Lub sij hawm no mas nqhis tshaj plaws yog cov qab qab zib no xwb na. Nyob lawv tias muv tau nqeeb zib cov muv, zib muv tau nqeeb no mas yog ib yam uas zoo tshuaj tshaj plaws thiab uas yog ib yam uas nws uas muaj nqis tshaj plaws na. Tus muaj hmoo tshaj plaws thiaj pom na. Nyob kiag ntawm no na. Tab sis mas tseem tsis tau pom na, tsis tau pom na, tau ib pliag me zog na. Nyob li qhov dub na, ces ib pliag kuv mam li thaij zeb rau peb saib. Ntawm no na cov phooj ywg na, xub muv tau nqeeb kuv hais nej na. Txawm tias lub koob thaij pom no xwb nws yeej loj kawg na. Loj tiag tiag na, thiab ntxim qab tshaj plaws na. Lub caij tshav ntuj kub no ces xav tau nws noj xwb na. Thiab nws yog ib yam uas zoo tshuaj tshaj plaws na lawv hais na. Xyov nyob rau sab ntuj qub qab tom ub cov niam cov txiv lawv hu li cas tab sis peb sab no peb hu tias muv tau nqeeb xwb na. Tsuas yog toj siab thiaj muaj xwb na. Ces li ntawd nej npaj siab ib pliag peb muab na. Tab sis thaum muab tsis muab thaij, tej zaum thaum muab ces ntshe kuv yuav ib leeg muab xwb na. Li ib pliag thaum muab lawm tej zaum kuv nej yuav tsis pom na. Nyob rau peb sab toj siab no nws tseem muaj cov muv tau nqeeb no na, ntxim qab tshaj plaws na. Qab mus nkaus ib tug hluas nkauj uas mog es 15 xyoo xwb na. Tsis tau noj qhov no ces tu siab tag kev ntsho na. Ib tug muab tau tsis pub yus noj yeej tu siab tshaj plaws na, vim tias nws qab tshaj plaws na. Cuag ib tug hluas nkauj mog xwb na cov phooj ywg na. Loj tag kev ntsho na. Cov nyob txij yus txij neeg li no ces yog yus muab ces yeej ntsis nyaum na. Hais tiag yog koj muab lawm ces me ntsis nyaum nyaum thiab nws me ntsis plev neeg na. Ok, yog li cov phooj ywg na, muab tau los kiag na. Nej sim saib seb ntxim qab tshaj plaws na. Thov txim ntau thaum kuv muab es kuv thaij tsis tau nej na, kuv ib leeg xwb na, ces kuv vim kuv thaij tsis tau. Qhov no ces yog qhov zib kiag na. Ntxim qab tshaj plaws, nws tu ib qho lawm, tu ib qho mus hauv ub na. Ces fab fab hauv thiab kuv muab tsis tau ib qho zib na. Ho kiag los ua daim loj loj no ces yog cov me nyuam thiab mov na. Ua mus cov mov na, vam tas siab ntsho na, me nyuam ntau tshaj plaws na, coj mus qhwv kiag nplooj, coj mus ncu los coj mus ci mas qab tshaj plaws cov phooj ywg na. Ntxim qab tiag tiag na. Thauj no yog zib tseem xwb na, hnyav tiag tiag na. Vim tias kuv muab ces nws poob ntsoog tag na. Ces thov txim na nej cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws ua siab ntev na, vim tias kuv thaij tsis laib thaum kuv muab no na, vim kuv ib leeg xwb na. Ntxim qab tshaj plaws na, loj tag siab ntsho na. Me nyuam coob tshaj plaws na. No ces coj mus de kiag uas muab qhwv kiag nplooj xwb ci mas qab tshaj plaws na. Zib tseem xwb na. Yog li ntawd los ntsib nej no xwb cov phooj ywg na. Nyob zoo nej sawv daws na cov phooj ywg na.